Kiipparsimaarneq, ilivileq, immaqalu aamma Iarsiva. Nå, tassa massuma illoqarfiup tamakkua ilisarnaatigisinnaavai. Nå, isiginnaartut, sumiittugut una? Sumi? Avannaata Qimussersuaaniit aallakaatitsinikuulluta Kujataata Sikorsuaqarfissuaniit aallakaatitsilluta aallartiinnakaseqaagut. Piffissami tulliuttumi ilissi angerlarsimaffinni TV-ni isiginnaartut, TV-kkut isiginnaartut, maanilu Nanortalimmi timersortarfiani isiginnaartut tamassi isiginnaarluakutsoorisi. Taamaalillutalu aamma SMS-ertitsineq aallartinnaqaarput. SMS-ertitsineq siulleq aallartippoq. Qanga 1 allariarlugu 1717-imut nassiuguk. Tassa unnuk manna aallakaatitsinissatsinni pisarnertut ilanngutassianik assigiinngitsunik takusaqarumaarpugut. Pulaartoqartassaagut, aamma nalorsitsisariumaarpugut, aamma kalattoortoqartarumaarpoq. Aap, tassa qangattami aallakaatitsigaangatta pingaartittarparput illoqarfik sammisarput ilisaritilluassallugu. Taamaammat isiginnaartusi unnugu innarsinnaavusi Nanortalik pillugu, ilisimasaqangaarassi sinnatserisinnaallugu allaat Nanortalik. Unnuup ingerlanerani aallakaatitsinitsinni tassa aamma nipilersortoqartussaavugut. Nipilersortorusussaavagullu 44 Jam. Naatat. Naatat, apererusuppakka. Nanortalik pillugu qanoq ilisimasaqartigaa? Imatut annertoorsuarmik ilisimasaqarfigivallaanngilara, kisianni nalunngilara soorunami nunatsinni illoqarfiit kujasinnerpaartarigaat. Aamma kipparsimaarneq tassa maanngaanniit aallaveqartoq nalunngilluinnarpara. Illimmi? Tassa uanga GU-qateqarnikuuvunga Nanortalimmiinik. Taava Nanortalimmiinik aamma qivitsilersaaqateqartarpunga. Nanortalimmiut oqaluttuallaqqingaarmata angerlartarpunga Nuummi ersikuloorlunga. Anaanaga aamma maani meeraanikuuvoq, inuusuttuaraalluni meeraanikuuvoq ukiut pingasut. Taava peroriartorpunga anaana oqaluttuartoq Nanortalimmigooq imaateqarpoq. Nanortalik ilisimasukuluuara, kisianni nassuerutigissavara siullerpaamik aatsaat Nanortalimmiippunga. Aap. Nå, kisianni tassa unnuk manna Nanortalik sammisussaagatsigu illoqarfiit tikittagut ilisariteqqaalaartarpugut. Atagulu Nanortalik ilisaritilaartigu. 3922 Nanortalik. Nanortalik tassaavoq nunatsinni illoqarfiit kujasinnersaat. Illoqarfik innuttaalu ima ilisaritinneqarput. Inuit tamarmik imminut ilisarisimassigaanni taama taasariaqarpoq. Taavalu nuna isuani qanoq tassami kujallerpagami taanna nunaqarfimmi ornittarparput aasallaraangat. Nanortalik illoqarfiuvoq nuannersorujussuaq, qeqertaavoq, inuit amerlarujussuanngikkaluarlutik kisianni illoqarfik najorimanartorujussuuvoq pisoqarfiulluartarlunilu nipilersornikkut. Tassa nuannersuut, siarnersus Nanortalimmi. Ivilermi. Tassa Nanortalimmi 2000-iminngaanniit ullumikkunni najorneranni Nanortalimmi innuttaat ilisaritissagaanni inuit inussiarnersuupput ilakkuminartut taavalu aamma kikkunnulluunniit inussiarnertuaannartut ullaakkut kumaarnertartut. Assut immaqa inuit inussiarnertuunera imminnut naapit ilaasseqatigiinnera taanna. Inussiarnertuutillit aamma maluginiartarpakka qiimasuusut taavalu aamma taamatut inussiarnertuusut. Nuna Maniitsoq, Maniitsuinnangajaavoq qaqqartoqarpianngitsoq. Pisiffigalugu nuannersukuluuvoq. Upernarluni ukiup imaalinerani sikorsuit Nanortalimmut takkuttarput. Taamaalineranilu Nanortalik nuannernerpaaffissaminiittartoq innuttaasut ilaat isumaqarput. Nanortalik nuannernerpaasarpoq. Upernarneraninngaanniit natsersuup alaani. Taamaasigaangat uagut tassa natsersuarniartarpugut. Taava ukiussamut orsornikkut tamakkua piliarisarparput. Ja, ja. Sikorsuat nalliikkaangata soorlu massakkut siulliit nalliit sikorsuat takkutilernikuupput. Upernariartornera aasariartorneralu nuannernerpaasarpoq. Nanortalik ukiup qanoq ilinerani nuannernerpaaffissaminiittarpa? Tassa ilumut eqqortumik oqartut aasami tassami aasariartornerani. Ukiassariartorneranili. Sooruna piffissaq taakkorpiaq nuannernerpaasartoq? Tassa angalaaffigalugu nunaqarfitta angalaaffigalugit aamma nuannernerusarami. Tassa ukiup piffissai sisamat upernaaq, aasaq, ukiassaq, ukiarlu. Taakkua piffissat malunnarluartarput nuannersuullutillu. Kisianni uanga nuannernerpaatut tassaassara aasami iluanut orpippassuarnut iqaluillu ornillu. Oqaasinnaat eqqartorneqartillugit Nanortalik aamma mininneqassanngilaq. Nanortalimmiut qanormita oqaasinnaaqarpat? Suliffigisimasani Brugsenimiillunga turisteqarnerata nalaani. Taava aperigaangamik soorlu nioqqutissanik imaattunik peqarpa. Taava oqartarami: Taama imaattoqarpa? Taava ila turistit tuluit nalerorlugit. Taamatut oqartoqarmat soorunami taakku qiviakaapput oqaasipilukkasoralugu uanga isumaqarpunga oqaatsit nuannersuulagigaat tassa taama ila taama ittoqarpa? Soorlu taamatut oqariartaasaq. Nuannareqaruaa taanna. Tassa amerlalaaraq soorlu immaqa Hartitsinnialaarlunga Spain. Ja, tunka. Imaluunniit uuminalaartumik angissagaanni mulla, mulla. Ingaai. Amerlaqaat. Misartani, misoq, mimoq, mulla, assut taakkua. Isumaqartinneqarpoq angeriaatit taakkua aapimut eqqaanarsinnaasut. Immaqa iarsuakkakasua. Asiki. Qanoq taanna paasisarigalugu? Soorlu naluara immaqa taamatut. Iarsuakkakasua. Iarsua, kakassua. Ila oqariartaat maani nuannerami asiki, assigiinngitsorpaakuluut nuannerami. Ja, ilumummi. Nuunu illit tassa qavaakuluarputit, immaqa eqqarsarnassaaq qavaangaarami, immaqa maani angerlarsimasut misigivit? Tassa Siitin qavaasukuluuvunga, ja. Taava aamma uanga misigisimalaartarpunga soorlu qavaakuluartoortarlunga, ila. Taava ippassaq nuannarivara maani naapitara oqariataarami: Nuunu illit avannaaqaatit. Utoqqartassat kisimi qavaapput, illariakkuluurama. Taava ullaaq anaana sianermat oqarfigivara: Anaana uummaa oqarfigitinniallarpunga uangagooq avannaakuluarpunga, akiniallarpunga. Ilami Nanortallip avannaaniikkami Qaqortoq. Tassami. Aap. Tassa taava eqqarsarnarsinnaavoq Nanortalik soormi taavaana Nanortalimmik atserneqarsimasoq. Ilanngutassiami tulliuttumi taanna ilaatigut akissutissarsinnaaneqassaaq. Tassami Nanortalimmiut, kisianni maani Nanortalimmi najugaqanngitsut, Nuummili najugallit aallannginnitsinni aamma apersorpagut. Atagulu Nanortalimmiut Nuummi najugallit takusaqarfigilaartigit. Nanortalik illoqarfittut soormitaavaana illit tusakkatit aallaavigissaganni, soormitaava Nanortalimmik atserneqarsimasoq? Tusakkakka assigiinngitsut marluupput. Siulleq illoqarfiit ilisarnaataannut tunngasuuvoq. Qallunaataallu pivuupput. Taanna assitaqarpoq pingasunik nanoqarluni. Tassa taanna aallaavigalugu Nanortalik tassa nanoqartarmat. Kisianni tusarnikuuara aamma naneq pillugu tassa Imaattoq. Aamma qallunaatut taallugu tau aallerfigineqartarnikuusimagami. Taamaakkami ilaatigut oqartarput Nanortalik. Ulloq manna tikillugu nalornisarpunga, meeraallungalu assigiinngittusartarakkit. Soorlu eqqaamavara, ataatama oqaluttuarfigitittut Utoqqarmiunut isumaqartoqarpoq, issut nannaneq. Taakkua qanga kalaallit illulieraangamik atortagaat issut nanermut atilik naneqaramigooq. Taanna eqqaamanerpaasarpara, kisianni allanut aamma tusartarpara. Soorlu assersuutigalugu, nanuuteqarnikuusimagami Nanortalimmi. Massakkut illoqarfik Ilivilermiikkami. Taava illoqarfiginikoq Nanortaliigami. Tassani nanuuteqarnikuusimagami aamma tassannga tunngatinneqartartusarnikuuara. Kisianni taanna utoqqaat oqaasia upperinerusarpara Nanortalik. Issuk, naneq. Nanortalimmi ingerlarsarnerpaasarpunga soorlu inuiattut ullorsiorfinni, soorlu juullikkunni, nuannersumik pisoqaraangani. Taava arsarteqaraangani aamma taqqavani aamma nuannikuluutaraanni. Susoqarfinni ingerlarsarnartarpoq. Immaqaluunniit ilaquttat nalluttorsiortut. Massakkut upernalernerani Nanortalimmi natsersuallattaleraangat angerlarsertarpoq. Kipparneq Nanortalimmiut ilisarnaataasa ilagaat, Nanortalimmiullu maanna Nuummiittut meeraanerminni aamma kippaqataasarsimapput. Natsersuarniartut sikorsuarnut kipparsimaartut qamajartortut. Ima uanga kipparsimaarpallaarnikuunngilanga kisianni nalunngilara nuannersukuluusoq. Kipparsimaalaartarnikuugama kigallarama meeraallunga. Immaqa immikkuullareqqutigivaa, soorlu sikorsuit takkuttarami Kalaallit Nunaanni allat sinnera taamaannginnami. Sikorsuit takkuttarami soorlu natsersuarnassarlutik. Taavalu nuannequtigivaa uannut meeraallunga, suli atuaqatikka aallartarama uanga massakkut soorlu april majikkunni. Nunatsinni sumiluunniit oqaasinnaaqartarpugut, ataguli Nanortalimmiut oqaasinnaavi suut eqqaamaneqarnersut tusalaariartigit. Nanortalimmi atittarpaat Iarsiva. Tassa taanna soorlu Nuummiutut immaqa oqassagaanni soorlu kakkammiaasiit. Arlaannik ingasagisaqaraanni, tupigisaqaraanni taamatut, taava tassa oqartarput Iarsiva. Nanortalimmiorpalaartumik taava qanoq taasarpaat? Iarsiva. Iarsiva. Soorlu Iarsiva, kakkaak. Immaqaluunniit. Ingai, soorlu ittangagalaarlugu immaqaluunniit ingasagalaarlugu. Ingaa. Aamma eqqaamavara immaqa oqartoqartarnikuuvoq meeraallugu. Kul. Ittangagiga. Uanga inuusuttuararallarama atortagarput. Party. Taanna, qanoruna taanna paasisarigalugu? Imminut isumaqarpoq. Soorlu, assersuutigalugu arlaat immaqa soorlu uanga nuannarinngisara iluatsitseriarluni ajutoorpat. Taava isumaqarluni qujanavik soorlu. Party. Aamma allanut isumaqarsinnaavoq. Party Saturday. Ila taamaasarpoq soorlu. Immaqaluunniit Saturday ila soorlu. Saturday ila soorlu. Taakku oqaasii tamakkoqarpoq. Oqariaasinnik nuannersunik peqarpoq. Soorlu takutissinnaavara aana kammalaatsoq taamaalillartorlu assiligakku takussuarsi. Saturday, Saturday. Ila kiinaq taamaalillugu. Party. Ila soorlu immaqa uani eqqaamavara biilini qaangerteriaraluarami. Taava kisianni nammineerluni siulliugami. Taamaakkunarpoq. Taama oqarpoq. Soorlu nuannersumik pikkunartumik ajugaasimaartumik isumaqartillugu. Aap. Nuanniivipput. Isoqarsinnaavit? Party, sa, Aa, party. Piisuppara. Patti, sattatti. Nå, unnuk manna nipilersortussaagut tassaapput 44 Jam. Unnullu naallugu tassa taakkua nipilersortorusussaavugut, atagulu normuni marlunnik atuisilaartigit. Siulleq atugassaat tassaavoq Qajannguaq, aappiullugulu atussavaat Silaannarmi. 44 Jam takanna. Aniginiarsi. Taakkua kaluinngilit annukaarusartut. Soorlulumi oqarniat nunasiartorniarput qallunaat. Sianiginiarsigit. Kalaaleqaat sianigalutsigit. Tassami ikitsunnguuvugut. Niaqoq pulaatootigut nunavut aqullugit isigit. Taakkua kaangakkorpat qajaasarusartut. Qallunaanummi sorsukkiaq sakkoqanngivissut ukulu. Sermissortigaagut. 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 Aallakaatitsigaangatta aamma illoqarfik tikitatsinniit pingaartittarparput timersorneq samminissaa. Nanortalimmiut badmintonernermik aallutaqarluarput. Taamaammat tupinnartuliaanngilaq Michael Abelsen pulaartorigutsigu. Michael Abelsen tamassa. Nanortalik badmintonilu qanoq imminut atatigippat? Malunnarpoq unammiartileraangatta, immaqaluunniit sungiusaraangatta, ilaqutariit, immaqaluunniit angajoqqaat, aamma takkuttartut susoqarnersoq paasiniarlugu. Alutorsarluta aamma takullugu meeraqartik sungiusariarlutik. Tassa Nanortalimmi timersuutit aallunneqarnerpaani ilaavoq badminton. Qanoq timersorneq ippa Nanortalimmi? Ataatsimut misigissagaanni timersuutit marluinnerusuut ingerlanneqarput arsarnerlu badmintonilu ukua nukkassartarfiit eqqaasanngikkaanni. Nammineerlunga inuttut tassa Qaqortumi Tennisklubbimi badmintonertarnikuuvunga. Nalunngilluinnarpara aamma Nanortalimmiit badmintonertartut pikkorittukuluusartut. Suli taama inissisimappa? Pissartanngornioqqammerpugut. Suli taamatut inissisimapput. Qanoq angusaqarpisi? Ukioq manna medalje 12 pissarsiarivarput. Ilaasortaqarniarnikkummi qanoq inissisimavisi? Inuusuttuaraanerusut unammisartuutigivakka. Taava meeqqat nukarliit aamma soorunami angajoqqaaminnit tapersersorneqartut maanngartarput. Aamma nuliarmari taassuma aallutarisaramigit taama tassa amerliartorput. Una tapersersorneqarnissaq qanoq pingaaruteqartigiva? Pingaaruteqaqaaq. Taakku peqanngitsuugaluarpata kaammattorneqanngikkaluarutta immaqa uniinnassagaluarpugut. Taavami qanoq siunissamut qanoq pilersaaruteqarpisi? Kommunimi tapertinnikuuvugut, atortorissaarutinnik pisinikuuvugut. Taanna atorluarlugu aallartereerpoq, kingusinaaraluarpoq badminton unammersuarnerit sioqqutilaarlugu tikikkami. Kisianni meeqqat nuannareqaat, meeqqat aamma massakkut aalaakkaasut 15 missaanninngoq takutitsiinnarpaa soqutiginera annertusoq. Sumik pisinikuuisi? Qallunaatut boldmaskinamik taasarpaat, arsaaqqanik igutsisoq. Mutiineri. Mutiinerpaani ilaavugut. Aisa. Una nammineq badmintonertarallarama pingaartinneqartorujussuusarpoq soorlu pikkorissarnissaq, allaminngaanniit tikitseqalaartarneq. Taanna aallunneqassava? Immaqa aallunneqarpa? Pissartanngorniukkatta Nuummi, Kujataamiit, Paamiit, uagut, Narsaq, naapeqatigiippugut oqaloqatigiilluta. Eqqartorlugu aasamummi ukiamummi susoqassava. Ila taakkua pilersaarutinni ilaapput, ukua meeqqat ingammik nukarliit. Taakkua uninngaannannginniassammata aamma misiginiassagamikkit aamma tigummiaannarusukkatsigit Qaqortumulluunniit Narsamulluunniit immaqa unammiartilaarsinnaassapput. Pissutsit takujumaarpaat qanoq piumassuseqartiginerluta. Una Kujataani badmintoneq ineriartortinniarlugu? Ja. Ukiut qassissaagaluarnerpat ineriartortinneq taanna ingerlapparput. Uagullu Narsarmiuunerusullu ingerlapparput maani illoqarfiit pingasuni. Taava amusarparput ilaatigoriarluta malunnartumik Qaqortoq. Massakkut aamma tassa qujanartumik ingerlalerput. Naatsorsuutigisinnaavara siunissami medalje amerlanikuluupput pissarsiarissagitit. Ajoraluartumik ukua angajulliit U17 10. klassertiipput. Taava imaappoq 10. klassimi allamut atuariaqqittarput. Taava uagut taakkuinnanngoqqittarpugut, aataallu aallarteqqittarpugut. Ukioq manna U15 marluinnaapput. Kisianni taava ukua meerartarput 11-iinnarnik ukiullit takussavarput. Qanoq pisinnaatiginersut. Michael Abelsen, qujanaq apersorsinnaagassi. Maannalu tassa kalattoortoqartussaavoq, kalattoortussallu aakku takusinnaavakka piareersimasut, massakkullu kalattuussavaat, takilaassavara, tassaasorlu Sisamaaq. Pattagiaasartuat Uno Eliasen. Illit pattagiaasarneq qanga ilinniarpiuk? Kalattoortitsisarneq inuusuttuaraallunga aallartippara. Pattagiaaseq aataa aallartippara. Pattagissamik kalattoortitsisarneq. Kalattoortarneq taanna kulturitsinnut aamma pingaaruteqarluinnartuusoq. Nanortalimmiut kalattoornermi qanoq soqutiginnitsigippat? Tassa silatserninni kalattooq ilaaginnavittarpoq. Inuiaat ullorsiornitsinni immaqaluunniit aamma inuusuttut ornittagaanni klubbini aamma programminik ilanngullugu taamanikkut ilinniartinneqartarnikuuvoq. Taakkuninnga aallartippunga. Aap. Kalattoorneq unalu pattagiaasarneq. Pattagiaaseq kingusissukkut ilinniarlugu aallartissimagaluarpat. Qanoq soqutiginnilernerit pattagiaasarnermut taanna sumerpiaruna aallaaleqartoq? Assigiinngitsunik nipilersortarninnut, kalattoornermi tapartui immaqa qiimanerpaaffigisaramikkit. Taava nipaartartarlutik. Aamma tukkarnerit taakku uannut soqutiginnissilernikuuqaat, tukkarneq nuannertarneq. Aap. Pattagiaasarlunimi ukua toortagassaarpassuit assigiinngitsorpassuit qanoq sukkatigisumik ilikkariartorpigit? Tassa meeraaninni pattagiaq sungiusalerakku. Taamaallaat uku nutaapput toortagaaqqat. Aap. Pattagiaq una tassa ilinnialaarnikuugaanni aamma ilikkarneqarsinnaavoq. Aap. Taava imaappoq, imaattoq, aatsaat aallartikkaluarlugu imatut nutaarujussuartut misigisamavillaanngilaq. Tassa pattagissamik iinangajappoq. Taamaallaat una supportua nutsugiaa ilinniagassaavoq. Aap. Aamma oqimaaqaaq. Tullinnguullugu suna kalattoortitsissutigissaviuk? Tulliani 6-2. Aap. 6-2 atissava. Taanna qanoq kalattooriaasiua? Ilinniarpara qavaat immiussaqasaannikut qavaat, Louis Andreassenip immiunnikuusaa tassanngaanniit kassettiminngaanniit ilinniarnikuuara. Taava inuusuttut ornittagaanni tapartarnera siulliullugu aamma ilinniarnikuuara, kingulliullugu pattagiarnera. Aap. Yes. Uno Eliasen, kalattoortitsilluarna. Qalaassavaralu massakkut SMS-ertitsinermi siullermi tassa qanga itsimi makitaasuummat Gerda Ingemann Sisimiuninngaanneersoq. Taamaalillutalu aamma SMS-ertitsineq to tassa qanga to allakkussiuk SMS-erussi 1717-imullu nassiullugu imaassinnaavoq ilissi arlarsi makitaasoq. Nå, Uno, kalattoortitsiinnariannguarit. SMS qanga et unippoq. SMS qanga to aallartippoq. Aap, tassa kalattoortunut qujanarujussuaq nuann. Taava massakkut quizzi aallartissavarput. Aana Naatat dommeriivoq aajukulu peqataasissat. Hold et-it nammineq ilisaritissinnaavisi? Uanga Atsiamik ateqarpunga. Aapilatsininngaanneerpunga, massakkut Majoriamik atuartuuvunga. Uanga Karin Ernamik ateqarpunga, Nanortalimminngaanneerpunga, Majoriamik atuartuuvunga. Aap. Uanga Qutsilamik ateqarpunga, Nanortalimminngaanneerpunga, Majoriamik atuarlunga. Uanga Kui Ronsteenholt, Majoriamik atuartuuvunga, maanimiuvunga. Aap. Hold etsit, hold toet, ilaa, taamaalivarput. Naatat dommeriivoq, tassa siulliuniitassuusi uuminnga boksimi. Apeqqutikka, soorlu apeqquteqarima, taava eqqortoq ataasiivoq, taava pingasuusinnaapput, pingasuukajunnerupput. Apeqqutit Nanortalimmi tunngassuteqarput, Kujataanilu nersutaateqarnermut aamma tunngallutik. Pissanganaq. Eqqaamallugu ilissi ikiunaveersaasuusi. Kisianni ajunngilaq, ima ilissi aamma eqqoriaajumaarpusi naggataatigut. Siulleq apeqquteq. Nanortalik januaarip aallaqqaataani 2019-imi inuit qassiuppat? Aana 1196, 1296, 1304. Soorlu eqqortuua? Hold to. B. 1296. Ja. Eqqunngilaq. Aappaat. Arnat, Nanortalimmi arnat angutilluunniit sorliit amerlaneruppat? Hold et. Angutit. Yes. Tassa, eqqorpoq. Tassa Nanortalimmi angutit 122-nik amerlanerupput. Taava Nanortalik qanga tunngavilerneqarpa? Apeqqut taakku pingasut. 1787, 1797 immaqaluunniit 1830. Taat. Hold to. 1797. Yes. Eqqorpoq. Ja. Aap. Kujataani nunalerinermut tunngasunik nalorsertaarilaasaagut. Apeqqutissaq alutornalaartukuluuvoq. Savat nunatsinni amerlassusaanik tassa allattuisoqarnikuuvoq. Savat nunatsinni allattornikoqarnikut qassiippat? Apeqqut pingasuupput. 16.757 imaluunniit 17.757 imaluunniit 18.757. Aatsaat. Hold et. B. B, eqqorpoq. Massakkumut taava imaappoq 1-1-eqqapput, ilaa? Ja. 1-1-eqqapput. Aana aamma. Savaateqarfiit qassiippat? 38, 39 imaluunniit 40. Hold et. 39. Ni. Eqqorpoq. Yes. Aamma aana apeqqut nuannertukulooq. Nunatsinni nersussuit qassiippat? 154, 230 immaqaluunniit 254. Ataaseq eqqorpoq. Hold to. B. B. Eqqunngilaq. Aap. Aamma aana, kukkukuut allattorneqarsimasut qassiippat? 119, 229 immaqaluunniit 329. Hold to. 329. Eqqunngilaq. Aana, Nanortalimmi massakkut tunngavoq. Apeqqut kingulliup tullia. Nanortalimmi oqaluffik qanga atoqqaartinneqarpa? 1910, 1916 imaluunniit 1926? 1916. Yes. Eqqorpoq. Apeqqut kingulleq. Danmarkimi illoqarfik sorleq Nanortallip illoqarfittut ikinngutigaa? Roskilde, Odense imaluunniit Randers. Hold to. Roskilde. Eqqorpoq. Yes. Ja. Ajugaasit aajuku KNI-minngaanniit pilersuisumik pisiniutissanik peqarput. KNI-mut qujavugut tunniussisinnaammata. Aana. Taava massakkut Nanortalimmut tunngasunik erinarsortoqassaaq, tassa 44 Team erinarsussapput, taakkulu atugassaat tassaapput, ala atuangajappaat Nanortallip oqaluffia. Atugassaat tassaapput inuit kiisalu seqernup qalipaatai. Jesper. Immiunnikuusaat amerlaqimmata allalaarpunga. Inuunerup qalipaatai allannguleerami. Qungujullutik isigisarnikuugavit. Eqqarsaatit amerlaqimmata. Seqernup qalipaatai allannguleerami. Siunertaqataasimaajunnaarluni. Assatit tigulaarlugit qiiammerpunga. Qullitit korusaartut inuulluaqqutisut. Neriorsoreerlunga nueqqissasoq. Sivitsulerpoq. Seqernup qalipaatai allannguleerami. Siunertaqataasimaajunnaarluni. Seqernup qalipaatai allannguleerami. Siunertaqataasimaajunnaarluni. Aap, nipilersortugut qutsavigilaarlugit maani Nanortallip timersortarfiani isiginnaartunik atagu apersulaagallarta. Apersugassarput, qanoq ateqarpit? Tuperna Poulsen. Tuperna Poulsen. Illit Nanortalik ilisaritissagukku qanoq ilisaritigigaluarpiuk? Asikki, immaqa qavaaskulu. Asikki. Nanortalik illoqarfittut, illoqarfinnut allanut sanilliutissagaanni suna immikkuullarissutiginerpaava? Immaqa nanoq. Nanoqartarpa? Takunikuunngilanga. Taavami kipparneq. Taanna kipparneq eqqaaneqallattaaginnavippoq aallartikkattali. Illit arlaatigut kipparneq, qanoq, tassa kippartarnikuuit? Naamik, savaateqarfimminngaanniit aamma taava kippartarfinni nalaani savaatillit ulapilertarami, savaat nakkakaalertarami, taava kippartartuunngilagut. Aap, qanoruna, savaateqarfimmi, suminngaanneerpit? Nuugaarsuk. Aap. Tasermiinit. Okay. Qanoq allaat qanga maanganupi taavilli? 3. klassimi maanga atuariarnikuuvugut taava Nuummi nunaqartarnikuuvunga maanga uteqqillungali. Aap. Nanortalimmi inuunerup suna nuannernerpaassutigivaa? Immaqa inuit ataqatigiinnerit. Aap. Qanoq soorlu? Soorlu. Qanoq suiagassaanerpoq. Aap. Ukuami oqaasinnaat aamma eqqaallattaarneqarput aallartinnitsinni. Illit Nanortalimmi oqaasinnaavinik suna eqqaaseqassagaluarpit? Meeraalluta ima savaateqarfimmi immaqa arlaat orulorujulluni mullaq ima akissutigisarnikuuaa. Mullaq, qanoq tassa? Soorlu massami ila soorlu orulorujumerluni immaqa angerluni soorlu taamatuusippaja. Aa, immaqa soorlu taava Nuummitunut. Oo, taamatut. Qanoq suiagassaanerpoq. Aa, okay. Soorlu massami. Aa. Qanoq. Massami. Nå, unami qivittunersaanneq. Aamma Nanortalimmiut nuannarigaat aamma tusaamanarpoq. Illit qivittunersaanneq qanoq misigisaqarfigisarpiuk? Oqaluttuaannaq puiutuukuluugama. Taava tusarnaarlunga ersigima oqaluttuartaateqalerpoq ima oqaluttuassaq qaavinagu qanittuunerpoq. Aap. Kisianni tassa taanna qivittulersaattarneq nuannarivat? Ja. Aap. Ja. Qujanarsuaq apersorsinnaagakku unnussiorluarnilu. Illillu. Ja. Aap. Taava tassa aatsaat tassa eqqaallatsiarparput qivittulersaanneq. Tassa imaappoq Nanortalimmi qivittulersaanneq aamma nuannarineqartut ilagilluinnarpaat. Atagulu qivittulersaartumik takusaqalaarta. Upernaakkut tamassa nalaani angajoqqaarpugut papkasimmi nunaqqateqaratta Adam Poulsenip aallaritaat kinguaavisa ilaa. Imminut pilerisaatilersimapput Qaanakkut tasamungarisut tasamungarniarlutik nutaartigassaminnik, puisimik nutaartigassaminnik tasamunga Kitsisnut. Ikaarsaarsuarmut tikissimapput. Nalinngilaa tasamani immaqa Qeqertaq tamangajammik anaggueqartartigit qamaffiit. Puisimik puiseqarnissaata tungaanut. Taava Elisa siulliusoq angajulliugami Elisa ataataga. Taava oqarfigisimavaa Aqqalu illuaqqamut kissartiliariartorniaruk. Taava illuaqqamukarpoq. Kisianni sivisinngitsut erniinnaq takkussimavoq Elisa saperpara. Kisima saperpara. Sunaaffa aarlerisimasaq. Tassani ikaarsaarsuarmi avannaata tungaanut qaqqap qaavani, qaqqaarsuup qaavani. Ilivitoqaqqaarami. Taanna ilivitoqaq unikkaarisarpaa sunaaffa angakkuusimasaq, angakkoq. Nujartinaq, nujartinaraa. Qanormi nujaqartigisimamma taamanna taaguuteqarsimavoq nujartinaq. Tassaniaruttorlutik itsittutut tusaaseqalerami. Taavanngaanniit ilivitoqqaminngaanniit. Soorlu itsittorsuasoq nunak taakanngaanniit itseriarluni tungiminut qanippakanna nuna iluatungooq. Tungiminut ingerlasoq. Immaqa tarnera, angakkoq taassuma nujartinaq tarninga aggerpaluttoq. Tamarmik ersilersimagami. Aalimassaq piniartorsuit ersineq ajortut. Aamma papkasimmiikkaangamik tassa asimioqarfimmiikkamik ersiivitsut. Kisianninngaanniit taanna ilivitoqaq qanissimaqqinnerma ersigisimaqqaa. Qanippagaa aggerpalikkami tassa nuna iluatigut tungiminut ingerlasoq aggerpaluttoq. Takkuppallakkamigii seqineq nalunngilarput uunga kaavittartoq. Uunga tamatigorlugu uunga kaavittarpoq. Uunga. Takkukkamigii killormut illuara kaavippalikkamigii. Taava aalimassaq angussuullutik. Illermut tassa siniffimmut. Marlukkasiillutik qimaasimapput. Takkuppallamma. Taava isigisaagaa aappaluttorsuaq sisamanngorlutik ersinermi. Immaqagaa ersinermi. Taava Elisa eqqaasimagami ataatarpoq. Tassa iluaqutaasimavoq taanna ingattami tarnersortunut. Ataatarpoq iluaqutaasimavoq sakkortuumik. Tassa ataatarpoorluni aallartissimagami. Tassa ataatarpoq naaniariarlugu tassa asserpiaani avannamut aallaqqissimavoq. Ilivitoqqaminut. Tassa immaqa piniariarta qanami nukarsimapput pisarnittoorlutik angerlamut aallaannarsimapput taamanikkut. Tupinnaqaaq tamakkua ilivitoqqat immaqa eqqissiviittutut taaneqarsinnaapput. Taavinnguaq tikissimagami ilkasimmut savaat nassillit. Taava aalajangersimarput ilkasimmi taakkua nassillit. Siavulersuaq kisimi nasseqarmat. Nersini taama nassilinni tassani nunami meeqqusaajunnaarsimagami. Taava anissitaasimappu Ilkasumminngaanniit. Taava savarniartalerlutik nunavimmut, nuna Tasiisamut attavoq. Ila nunavimmut Kalaallit Nunaannut attavoq. Pingasullu savarniartarsimagami. Savarniariarlutik unnunnginnerani tassa pekukatsimmik tikittarsimapput. Taava aqqutaani illukoqarami. Illu kukulukulukulu. Taava taanna illu kukulu. Sunaaffa qanga ernera piniartuusimagami. Savarniartunngooq Taavinnguarli uanga atera, taava ataatara. Taakkua pingajuat piiniaraq angaasikaseertigarput Tasiisarmiut. Ilaquttat Tasiisarmiupput. Taava annerusumik papkatsimmi miitarput ikiortuulluni aamma nunaqqatigiviit katsigipput papkatsimmi. Taava savarniaqatigalugu iseqqusaasimagami kingulliulluni taakkua siulliusimagami Iliisakka Taavinnguarli papkatsimmut. Taava taanna kingulliusimagami. Iseqqusaasimagami aalimasoq taanna illukorsuasoq ineqanngitsoq. Ineqavinngitsoq tassa eqqaani pinnguartarpugut meeraalallaratta. Aappariinniit utoqqarnit marlunni kalaallisunnguaq aterput amerni. Tassa immaqa qangavittut atisaqarsimagami. Iseqqusaasimagami angaasikaseq. Iseramiga pinialerpaa nerisassat kalaalimi nerimissi nikku orsu suut tamaviisa tassa nerriveqannginnami qanga natermut piareersimagaa. Neriniari, neriniari. Taava unikkaarsimapput taakkua aappariit marluk utoqqaat. Ernersinngaa tassa kuinngingaa qaavani qaqqaliartarsimasaq aallannginnermini piniartorsuusimagami. Tassa pisaavannagilerput. Aalimasoq ineqanngitsoq illu kuissivasi. Tassa taakkua papkatsimmi Iliisali Taavinnguarli papkatsimmi tikissimapput. Tassani taanna pingaartoq naat qaqugunik tikissasoq. Kiisa isumaalilersimapput. Sunaaffa aana pulaanngiilersoq tassani illukumi. Taava unikkaarfigitissimavoq tassa angitinngaa marluk aamma iseqqusutsittarsimagaluaramikkit ataatarali Taavinnguarli. Iserusutsittarsimagaluaramik imminerminnut. Taakkunngooq imaakami qanillitilli qaamasorsuasimik assertittarsimagami. Taakkununnga inunnut marlunnut tikinneqarsinnaajunnaarlutik. Qaamasorsuasiminngaanniit assertittarami. Taannagaa angaasakaseq qaamasumik assertinngitsoorami. Taamaakkami kiapulaarpoq. Tassa nerisikkuloorsimavaa. Taava papkatsimi isumaalilerlutik naa angaasakaseq naa qaqugunik tikinnialerpoq iluarluanngitsoq. Susumanersorlu nalullugu sunaaffa pulaarnikoq. Nerisissimagaat taakkununnga aappariit marluk. Tassa papkatsimiilluni tassa pissaa ajortunngorsimagami. Taava meriartarsimagami, meriarisarpaagiaq qernertuinnaq. Qernertuinnarminngaanniit meriartarpoq. Sunaaffa tassa taakkua silaannaat sunaagaluarnerput nerisarisimasaq. Qernertuinnarminngaanniit, sivisuukulumminngaanniit taanna napparsimavoq. Tassa qernertumik meriartarluni ajorunnaarsimavunga ukiorpaakkulu tassa ajunngilaq. Tassa taakkuninnga unikkaanni pikkunartuni immaqa unikkaaqqalaarpunga. Taavip unikkaavanut qujanarujussuaq. Maani pulaartoqarpunga Ungaaq Lundblad, Kommune Kujallermi pitsaaliuinermi siunnersorti. Ungaaq, tassa aatsaaginnaq tusarnaarparput Taavi qivitsilersaateq. Nanortalik qivitsilersaanerlu. Uanga nammineq nalunngilluinnarpara atasukuluupput, tassa Nanortalimmi Nuummut kammakkallu qivittilersaakuloortarpugut. Kisianni maani illoqarfimmi qanoq ineqartigiva tassami isaasalerlugu? Suliffinni marloriarlunga aaqqissuussivunga. Aaqqissuussineq siullermik inuit 80 takkupput. Aappassaanilu aaqqissuussinni inuit 60 takkillutik. Siulleq aaqqissuussanni 13-ininngaanniit ukioqarpoq. Taava kisianni aappassaani aaqqissuussagami 18-ininngaanniit killeqanngitsumik unnuarsuarmi katersugaasivimmi. Qanoq piffissaq sivikitsigisumik? Unnukkut arfineq-pingasut qeqqanut aallartippugut. Unnuakkut pingasut qeqqanut naammassippugut. Tassa qaammatit ukkingilliit qanittukkut? Aa. Suut oqaluttuarineqakkajuttarpa? Qivittuuneripput, angalanermi pisarnerit. Tassami tusarnaartarninni taakkua angalanermi pisartut. Soorlu suut? Qivittuneq soorlu uinngiarsorfigitinnerit, takusaqarnerikujuit taakku tamakku. Kalipuimmi? Aliortukkat, qanoq taasarpaat? Ja, kalipui, ja. Aamma taakku oqaluttuarineqallattaartarput illup iluani pisartukujuit. Kisianni qivittut amerlaneruppasittarput. Tassa kippartarneq maani nalinginnaasorujussuuvoq Nanortalimmi. Tamakku kipparnerni aamma arlaannik misigisaqakkajunnerit oqaluttuarineqartarpa? Apersuininni ataasiakkaat eqqaavaat, soorlu siggartarfigitikujuttarsimasut, ja, taamatut. Taavami illit nammineq tamaanimiivutit. Illit nammineq qivitsilersaanernut qanoq ilitsoqqussaqarpit? Meeraallungali akuukujuttarpunga. Meeraallunga soorlu siniliinakujussimallunga oqaluttuartut akornanni. Soorlu immaqa ilaqutanni. Taava itertarpunga angerlarsimallunga, angerlaaneqartarsimasunga immaqa kivillunga. Tassa maani Nanortalimmi aamma nalinginnaasukuluuvoq tassa oqaluttuaqattaarneq inuup iluminni. Ingammik taarsiarsaaleraangat, soorlu immaqa Facebookikkut kikkut ersinartorsiassapput sumi qaqugu aggissuugut soorlu taamatut. Illit uku oqaluttuartartut maluginiarpigit utoqqaanerusut? Assi immaqa tamarmik ukiut apeqqutaavallaanngillat. Tamarmik oqaluttuarusussuseqartarput. Soorlu sukujunnik? Nanortalimmi maani tusallattaartarpara inukulooq takuneqartarsimasoq. Uanga nammineq takunikuunngilara. Kisianni taanna takuneqallattaartarsimasoq tusallattaartarpara. Suani? Slangevejen taasartakkatsinni ikani. Taamatut soorlu unnussiuaaqatigiilluni suut misigissutsit pigineqalertarpa? Pissangakujuttarpugut, ilaanni kisimiinnissaq unamminarsilaartarpoq taava tukkusoqarusunnarsalluni. Uagut oqaluttuartaagatta pissanganarseruttortoq qimmeq igalaaq nuuriasaarami tamatta toqungajappugut. Soorlu immaqa inukkoortoq. Ai, nuipiluunnginnera. Taavami soorlu qaqugukkuukkajunnerusarpa aasamimi oqaluttuarteqakujuttarpa? Immaqa aasamiivallaanngitsoq. Sila taartarnerani. Okay. Taavami piffissami tulliuttumi kommunip aaqqissugaanik qivitsilersaatitseqqissavisi? Uku aaqqissuussakka marluk suli aaqqissuussititseqqikkusupput neriorsornikuuakka ukiassamut. Aatsaat ukiassamut. Taarsisaleqqippat. Assut ataasinnguamik oqaluttuartikkusukkaluarpakka. Soorlu taanna oqarput igalaaq nuisimasut. Unnuk taanna nuannertukulummik arlaannik oqaluttuarteqarpa? Ja. Oqaluttuarteqarpoq, ja. Niviarsiaraq, qanoruna. Niviarsiaraq asorpiarpineq pineq. Tassani pissanganarseruttortoq qimmeq tassani nueriasaarpoq. Tamatta tamissuarsuaata. Nammineq uanga naluvinngilara soorlu qivitsilersaagatta, kaangatta, qujarternersaarluinnaq ersinartartoq. Aamma taamaappa? Ilaatigut, ja. Immaqa illup qalialimmiisimagaanni. Immaqa soorlu naqqani quiartertarfeqarani ilalerluni aatsaat. Aap, Ungaaq Lundblad, qujanarsuaq apersorsinnaagakkit. Neriuppunga arlaannik aamma qivittilersaalersoq ilaassasinga nuannarisukuluugakkit. Ungaaq Lundblad, qujanaq, pattaaniarsiuk. SMS qanga 2 unippoq. SMS qanga 3 aallartippoq. Aap, SMS 2-mi makitaasuuvoq Malene Silassen Nuumminngaanneersoq, tassa SMS 2-mi makitaavoq Malene Silassen Nuumminngaanneersoq. Taamaalillutalu qanga 3 aallartipparput, 1717-imut SMS-eqattaarniaritsi. Ja. Aap, tassa Nanortallip aamma ilisarnaatigilluinnagaasa ilagivaat tassa kalaalimerngit. Ja. Tikikkatta missersivunga, panertersivunga amerlasuukuluunniit, aamma ikaniippoq orsoq. Ila tassami soorlu uagut nammineq Kujataani Qaqortumi ataata anaanaga oqartarput: Nanortalimmut iginnersiniarpugut, orsorsiniarpugut, nikkut, ila tassa maani tusaamasaasukuluuvoq kujataarmiuulluni tassa kalaalimerngit. Nanortalimminngaanneersut pitsaasukuluusut. Natsersuaq tassa pisarineqarnerani iginneqarnissaanut atorluarneqartartorujussuusoq paasivara, ippassaani ilaqutariinnguit aamma naapikkakkit tassa iginneqartartut tuaavunga tassa saarngi. Uanga natsersuarnikuunnginnama. Kisianni atorluarneqartartorujussuusoq assut aamma paasivara. Aamma iginneq taavalu natsersuup nikkui aamma mamarineqartartorujussuusut aamma tusaamasarakku. Taamaattumik ilanngutassiulaarnikuuvugut, natsersuaq taava orsuata iginniliarineqarnera taavalu nikkuliarineqarnera pillugu aamma ilanngutassiulaarama. Atagulu taanna ilanngutassiaq takulaartigu. Aikua nikkut siulliit takissatarmat ilamineri. Ukua ilaat saanertaqarput. Aamma ukua panilersimavoq. Aamma una panersimavoq. Tassa isumaqartukuluuvoq uannut. Pinngitsoorsinnaajunnaarnikuugatsigit, tassami silattoqqussarigatsigit, nerisarilernikuullugit meeraanitsinnili, qatanngutigiillu angajoqqaakkalu ilaqutariillu. Pinngitsoorsinnaajunnaarnikuugatsigit ukiut tamaasa pilineq pingaartippara uanga. Aikua orsut tassa sapaatip akunneri kingullermi natsersuartarmat orsua. Taakkua igisissaapput. Tassa igitittarparput. Taamatut. Maannakkut nitsinni assernikuupput timmissat naajat tulukkallu qanillatsertaramik. Taava pukunneqarnissaa pinaveersaarniarlugit. Taamatut nitsinni maani uagut qallerlugit ileqqorilernikuuarput. Uuma natsersuup ilivitsup, natsersuartarama ilivitsup orsui tangit 19-iipput. Taanna natsersuup pilannerani pikkoorlugit kusanasarniarsaralugit suliarisarparput. Igisassanngortussaagami, igititassanngortussaagami. Assallatsilerpakka tassa, mumitsilerpakka. Tassa igitinniarneranut piffissap ingerlanerani assallatseqattaartaramik. Taamatut illuanut saateqattaarlugit. Taava igiartorneri kusanarnerusarami assigiinnerusumik qaavalu naqqalu ilisaqarniassammata. Assallatsernerini sapinngisamik soorlu una maannakkut qullinngorpoq ilorleq. Taava tulliani assallatserpata ataatsikkut aamma assallatserumaarput. Takusinnaavara ilaa ikaniit iluaniit pillilaartareersimasoq. Kisianni suli igivinneqanngillat. Tassa peqqissaarissassaaput kusanartumik inerneqassappata, mamarluassappata. Peqqissaarneqanngikkunik mamassusaa allaasaramik. Soorlu kiliortorluarneqanngitsut orsut pujasunnittarput qasilillutik mamaa taavalu tassami taakkua peqqissaarillugit suliarinerit pingaartukuluupput mamartumik pigissagaanni. Taavalu sivisuukulummik suliarilluakkat sivisuukulummik pigineqarsinnaasaramik. Soorlu taartimi nappartamik immaqaluunniit poorusut iluaniitillugit. Sivisuumik uninngasinnaagami tassani mamaat allanngunngipajaarlutik. Suliarilluakkat. Maannakkut tassa unnatsersuartara siulleq pualammat orsuliarivarput taamatut. Tassa orsut igitinniarsarivarput. Immaqa salliinerisuuppat utisiliarissagaluarparput. Ukua salliinerisut orsortoqarpianngitsut utiseq amianaqqarlinngorlugu. Taamatut aamma suliaralugit uninngatillugit. Tassa utisinik taasarparput. Taava naammassigaangamik meqqiit piiarlugit utisit. Tassa utinikortaat piiarlugit aamma taakkua. Soorlu imatut uninnganerani iginera, kuunera malinnarsisarpoq. Kuusimagaangat tassa naammassipajaartutut isikkoqalertarput. Taava kiliortorluariarlugit savimmik kusanaatertaat piiarlugit, suliarilluarlugit, mamartukulummik naammassinnaapput. Aggoqqap ukioq manna natsersuartaa siulleq aana, natsersuullu pisarineraniit aatsaaginnaq takusatsitut suliarineqareerluni sassaalliutigineqarnissaanut piffissaq allanngorartarpoq. Silammi qanoq issimanera apeqqutaalluinnartarmat. Soorlu ukua maannakkut silaq nillerlunilu seqineq kissaraluartoq. Anerleqattaarami ukua sapaatip akunneri kingullerni saagaluarput issuallaarnatik kisiat aqitsuaraapput. Kisianni aamma taamatut mamartukuluusarput. Uanga ussernikuunngilara una igineq. Kisianni tusaamavara mamaanaqartartorujussuusoq. Oh, yes, ilaana. Mama. Alutornaqaaq. Mamaqaaq. Naa, uanga ilumuullunga nuakkuunngujoorpunga orsoq mamarasukuluugakku. Aa. Oqaluuserinarlugu aana nuakkuunngujoorpunga. Nå. Kippartarneq. Aap. Eqqaanikuuarput aamma sammissallugu. Taava 1987-imi suleqatitta immiinnikuusaat takussavarput. Ja, tassa suleqatigut Svend Møller, Apollo Jeremiassen aamma Niels Pavia Lynge 1987-imi tassa immiussinikuupput kippartartunik, atagulu taanna aallakaatitassiaq tigulaarfigalutigu takusaqarfigilaariartigu. Amertaama angitigisoq qanoq sivisutigisumik qapiarajuttarpiuk? 25 minut missaa. Qapiararukku taava sussaviuk? Erreqqaarlugu innarlugu panersassaq. Maannalu Cornelia pingasunik ukiulik inequgineqarluni pilattuatsianngorpoq ulooqqaminik. Nalunarumaanngilaq Cornelia inersimasunngoruni piniartumut nulianngussanersoq. Corneliap arnaata Emiliap maanna puiseeqqap amia orsuiarpaa puurusiaraliarissamaarlugu. Aajunalu puuruseq naammassereersimavoq, tassagooq Corneliap illooraata pissaa. Corneliap angajoqqaavi Emilia Hermannilu kipparsimasut inuusuttortaasa ilagaat. Hermannip piniartutut inuussutissarsiuteqaannarnissani siunniussimavaa suliffittaariataassanngikkuni. Qanga qapiartalerpit? Ussukki. Meeraagallarmat anaana qapiagaanni paamisaartarama. Niveersittarnermilli. Soo? Alitsertarakkit. Massakkut alississaarput. Erhvervskatannguuna. Nikkuliassat kipparsimasut arnartaannit suliarineqartarput. Neqit manilerneqartarput qaarsumut imaluunniit panersiivissianut immikkut sanaanut. Ukioq manna natsersuit akuttupput siornatigornit. Maajip naajartorneranut silarlukujuttuarpoq. Anori kiganngaq sialuk. Maajip aallartinnerata missaani piniartut kippakaasaraluarput. Ukioq mannali qaammatip tamatuma qeqqa qaangereersorlu iluamik kippakaalerput. Susaavissorsimanngimmatalu maanna juunip aallartinnerani orsivitoqqap ataani piliat ikinngitsut takussaapput. Maanna qaarsortumik takusinnaavagut piliat assigiinngitsut. Suunuku soorlu ukua siulliullugit eqqarsaatigalugit oqaluttuarissagutsigu. Tassa taakku puaat, natsersuit puaat panersiat kingumut ukioq nerisartagassat. Tassa aajuku kukkarnaat puusaqqajaru aamma imallit panersiassat, panertinneqartarput, suliarineqartarput, assallatseqartarlugit seqinermut. Tamatigut assallatseqartarlugit assigiimmik panersarneqartarput. Tassa ukiak aallartittarpugut nerillugit paarmap nalaani, paarmartuutigalugit. Paarmap nalaani, paarmanut mamavittarput maavaarnerani. Taava ukiumi aamma sulluitsunut allanullu akullugu mamartortuerisarpugut. Emilia Hermann aamma. Tamassa. Aatsaannguaq tassa ilanngutassiami takuassi ukiut 32 matuma siorna immiussaq aatsaannguaq takulaarparput. Qanoq ippa takoqqilaarlugu? Alianaateqaaq. Nuannertarnerput taamaniilli alianaarneqaaq. Aap, una ingammik anguteeraagaluaq aap, aap, alianaateqaaq isiginnaartut. Emilia, illit qanoq kippartalerpit? Pingasunik ukioqarlunga. Massakkut qasinik ukioqarpit? 65. 65. Aap, tassa ukiut, eller ukiut massakkut 65 ukioqarlutit, pingasunillu ukioqarlutit, tassa ukiut tamarluinnavissuisa kippartarpit? Eqqaamasara ukiut marluinngikkunik pingasut peqquteqarluni kippanngilanga, taava aamma 14-imi aamma kippanngilanga, sinerit tamarmik. Hermann, illimmi qanga kippartalerpit? Tassa. Suli persertillunga ataataga kipparsimasoq tunngasunga orneqqaarnikuuara, sikukkut alloqarluta. Anguterpassuit ilagalugit. Qeqertaminngaanniit tunngasunga ikariartornitsinni. Aamma imaat, ingerlanitsinni siku aakkoqami alloqarfippugut. Uangalu marloriarlunga aqutaani isillunga. Kisianni apuulluarpugut. Aap. Kippartarnerup sunaana taama nuannequtigitigigaa? Tassa immaqa siulitsinni ataatagaluarpoq piniartuugami. Taava aamma kippartuaginnaarmat nunaaqanik avannaakkaanniikkallarmat, illerpaanniikkallarmat. Tassa uanga silattoqqusaarigatsigit kippartarneq tassami meeraanitsinni taava inersimaleratta. Kipparsimaneq nuannersukuluugami tassami kitsissani. Aamma eqqissimanartarnermi. Nuannequtigisarami tassa taanna aamma silaannarissamiikkukkaanni, silaannarissamiilli nuannertarnermi tassa ilittoqqusaarigatsigit pisinnaatillit ukiut tamaasa kippartarpugut. Emilia, illimmi kippartillutit. Misigissutsit, qanoq misigisarpit? Nuannertaqaaq. Sila toqusaralugu orninngitsoornissaa sapernarpoq. Kippaqarami uanga anaanakkatikka majip sisamaani pingasut ukioqarlunga. Kanani oqaluffimmi. Aqaguani majip tallimaani kipparpugut. Eqqaamavara tamaat. Taava kisianni ullup ingerlanerani tammartikattaalaarluni. Taava juunip 11-ianni aniga inuuissiortoq. Kaagisaqannginnatta pannakaani kaagilerluta. Kaffillu. Nuannertaqaaq tasamaniilli. Ja. Aamma inuit tamarmik tasamani tamarmik imminnut maani takorpiarneq ajoraluaraanni kisianni tasamaniikkaangatta tamarmik imminnut ikioqatigiittarami nuannersuquluuvoq. Tassa aatsaannguaq ilanngutassiami takusatta ilagivaat Panissi Cornelia, meeravaraannguusoq, uani aallakaatitassiortup oqaatigivaa immaqagu piniartumik aappartaassaaq, uitaassaaq. Qanoq massakkut, Cornelia massakkut sua? Tassa angerlarsimavoq. Piniartumik uininngilaq, sanasumik uinippoq. Okay. Pingasunik meeraqarpoq. Aap. Taamanna kipparneq, ukiumi ukiumut qanoq allanngorartigisarpa? Jaamma. Tassa. Unammaliinnarami oqartarnerat silaannaap akissatsikkiartornerani. Aamma sikorsuaninngitsoortalerami. Soorlu siorna sikorsuaninngitsoorpoq. Avattaa imaannaalluni, ima aalaqattaarluni, anerlertarnermi. Kisianni tassa taamaakkaluartoq siorna aamma tasamaniikkuuvoq. Nunarsuarmi pingasuttaannaalluta kipparsimagatta aamma ajunngilaq. Aa. Kippartarneq taanna ukiuni kingullerni qanoq takussaatigiva ukiut, assersuutigalugu immaqa ukiut qulit kingumut qiviarutta, immaqaluunniit 20-lluunniit qiviarutta. Kippartartut qanoq amerlatigippat massakkut? Tassa siornatigut kippartartut amerlasaqqaat. Tassani nunarsuaq kippartumik piisartigaarput. Ineqartaqaaq. Aamma eqqatsinni soorlu tukingassikkit. Nunarsuaq avallaq, ikaarsassua, qammaviarsik tamakkua. Eqiitik allat kipparsimasaqartaqaat qanga. Ukiorpaaluit qaangiupput. Maannakkut kippartartut aamma ikiliartuinnarami. Taava aamma kippartartut annamut tukingasarmiullu uanga nunarsuarmilu annamut kipparsimasaqartagami. Emilia, aamma, ullumi oqaloqatigilaaratta oqaatigivarsi ilinniartitsisarlusi aamma. Taanna qanoruna oqaluttuassartali? Immaqa. Inuusuttut suliffissaaleqisut. Eqqaamanngilara 2000 qassimi. Taava sunngiffiliqisoq Peter Rudbeck orninnikuugatsigit. Aalisartut piniartut ilaqutariit peqatigiiffianinngaanniit isumaqatigeeriarlutik siulersuisut. Taava ornipparput. Taava suliffissaqanngitsunik tasamunga nassarusulluta. Taava tassa ukiut tulliit ingerlapput tukingassinnut marluk taavalu nunarsuarmi marluk. Tassa nuannarineqaqaaq aamma taakku peqataasut nuannareqaat. Tamarmik piliaqarlutik angerlaarlutik. Aap. Hermanni, taamannak kipparnermik ilinniartitsilluni. Qanoq ilinniartitsisarpisi? Tassa uanga angutit ilagisarpakka avammut qatigalugit. Taava aamma nunakkut qamaqatigalugit. Natsersuup puigaangat. Ups. Natsersuup puigaangat ingerlaannaq seqigassaaginnaq ingammik nunamut qamalluni. Uanga aatsaat ilaanni pingasoriarluni immillikkaangat seqqertarpara. Natsersuit aqqaamikkuloortartigigami ingerlaarnermi. Ingerlaannaq aallaallugit ilaa puigalagaluarlutik illinni kiviasarami. Taava putatit anersaartortillualaaqaarlugit seqqerlugit pitsaanersoq. Emilia Hermannilu naggataatigut ukioq manna kippassamaarpisi? Tassa noqqaagunaasiit tasamunga maajip aallartimaleriarpat. Maannakkut Tunumi sikorsuaqarpilikkami isumalluarnarnerigami sikoqarnissaa erininaqqaaraasiit. Pilersaarteqarpugut tassa tasamungassalluta. Emilia Hermannilu, qujanarujussuaq periarfissaqartigigatsigut, kipparluarisilu. Qujanaq. Ja. Ja. Jam taakkua tusarfigeqqissavagut. Tamatumuuna Erinaq Ullaannguaq atussavaat, aappiullugulu atussavaat, Seqernup kissangaarnera. 44 Jam takanna. Siullermik Lars Paviamut, Kåbemut, Carl Petermut, Ammors Larsigaluamut, Nikkimut, Kaspermut, Poul Erimullu, taavalu Tobias Jakobsenigalumullu. Taallanut erinnanut qujavugut. Ullaannguaq uterama silageqisoq. Qatsorluni silaannareqisoq. Pasilerpara inuunera aamma. Iterluni nuanneqisoq. Malugilerpara inuuneq. Malugilerpara inuuneq. Iterluni nuanneqisoq. Saqqavalu seqinersuaqaama. Nuilerluni kusanaqisoq. Qarsorpalupput timmiaqattaama. Qitivillutik tusarneqisut. Isigakka aamma naasut. Isigakka aamma naasut. Sikkerlutik kusanaqisut. Igalaatta sinaani tunaasut. Seqernup qinngorsimavai. Soorlu imanna oqartut. Naasunnguit kusanaqisut. Nasavatsigit tamassi. Nasavakkit aamma illit. Qujanarsuaq silarsuaq. Qujanarsuaq silarsuaq. Aap, taamaalillutalu unnuk naanialissavarput. Nanortalik ilisimasaqarfigilluarnerulaalerlugu misigisimavunga. Tassa soorlumi sinnattorisinnaanngoripput kippartarneq. Kalaalima qivitsilersaalaartut nuannivippoq. Ja. SMS-eqattaartitsinikuuvugut, SMS-ertitsinerup pingajuanni makitaasuuvoq Dorthea Isaksen Sisimiuninngaanneersoq. Taakkua makitaanikut pingasut aningaasarsiassavarput. Tassa siullermik Gerda Ingemann aamma Sisimiuninngaanneersoq qassinnassavammita. Sisimiormiut. Ja, Sisimiormiut. Aja, alalaariarlugu. Ja, aana. Gerda Ingemann qassinnassaqaamita. Gerda Ingemann. Nå, Gerda Ingemann Sisimiuneersoq. 4.000 kroner. Hey. Taava Malene Silassen, Nuumminngaanneersoq, qassinnassaqaamita. Ta, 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 ta. Ta, ta. Taava. Aamma arra, aana. Ta, ta, ta. Malene Silassen qassinnaalerpami taava, aana. Ta, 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 ta. 6.000 kroner. Taamaalilluni Dorthea Isaksen Sisimiuneersoq 10.000 koruuninnappoq. Nuisiinnarlugu 10.000 kroner. Nå, tassa naammassinialissaagut eqqaamallugu Qangattaq Facebookeqarmat, Facebookimut iseriarlusi Qangattaq likerussiuk, ilanngutassiat assigiinngitsut suliarisariikkagut tassani takusinnaavasi aamma imaattoq uteqqeriarutta Nuummut ilanngutassiat maanngaanneersut aamma Facebookimut ikkukkumaarpugut. Nanortalimmiit aallakaatitsivugut, tullissaanimmita suminngaanniit aallakaatitsissuugut. Jep. Naata, aperilerpakkit. Jep. Tullissaani suminngaanniit aallakaatitsissuugut. Maajip naggataani aallakaatitsissaagut Upernavimmi. Juhuu! Upernavimmiut suut sammisinnaanerigut Facebookitsinnut allattulereerniarsigit, qilanaaqagut tikinnissassinnut. Unnummut qujanarujussuaq, Nanortalimmiut nuannisarnikuuisi? Ja, unnummut qujanarujussuaq TV-kkut isiginnaartut, maani timersortarfimmi isiginnaartut, qujanarujussuaq. Sapaatillu akunnera naalluarisiuk. Nanortalik qulaani isigaara. Nuna iniffigisimasara. Siammasissoqarpoq avatinni. Qeqertat milliardivarlutik. Nunaga, nunagaakki. Tamanut isikkiviginnerpaaq Nanortalik. Nunaga, nunagaakki. Tamanut isikkiviginnerpaaq ilivila. Ikinngutiga marluk ilagaakka. Tamani erinarsorujoorluta. Imarloqatsorilluinnangaarput. Ininiarassatsiterluni. Nunaga, nunagaakki. Tamanut isikkiviginnerpaaq ilivila. Nunaga, nunagaakki. Tamanut isikkiviginnerpaaq Nanortalik. Nanortalik. Nunaga,